Hello, YouTubers! How are you doing? I hope you are on the cloud nine. Do you know how to say Christmas, Christmas Eve, New Year's Eve, Happy New Year, Merry Christmas, Boxing Day, in my native language, Portuguese. Right, let's start it. How do you say Christmas Eve in Portuguese? O dia da consoada. O dia da consoada. Or simply consoada. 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 Another way to say consoada or o dia da consoada is a véspera de Natal. A véspera de Natal. A véspera de Natal. And what does Natal mean? Christmas. Christmas is Natal. And how do you say Merry Christmas in Portuguese? Feliz Natal. Feliz Natal. No, we don't celebrate Boxing Day. The Box Day, you will not celebrate it in Portugal. No, you will not celebrate it. How do you say New Year's Eve in Portuguese? É passagem de ano. É passagem de ano. É passagem de ano. Or é véspera de ano novo. É véspera de ano novo. É véspera de ano novo. Or a passagem de ano. And how do you say Merry Christmas and Happy New Year in Portuguese? Feliz Natal, Feliz Natal e próspero Ano Novo. Feliz Natal e próspero Ano Novo. Feliz Natal e próspero Ano Novo. Now, Spanish. How do you say in Spanish Christmas Eve? La noche buena. La is the article, noche buena. La noche buena. La noche buena. Okay, la noche buena. And Christmas? Navidad. Navidad. And Merry Christmas? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Yeah, feliz like in Portuguese. Feliz. Feliz is happy or merry or cheerful. Merry Christmas in Spanish is Feliz Navidad. Feliz Navidad. No, there isn't a Box Day in Spain. In Spain, people don't celebrate that day. It's not a bank holiday in Spain. Right. So, Nochebuena, Navidad, Feliz Navidad, Noche Vieja, la Noche Vieja means
New Year's Eve. La noche vieja. La noche vieja. And how do you say Happy New Year in Spanish? Feliz año nuevo. Feliz año nuevo. Año nuevo. Feliz año nuevo. Año. Feliz año nuevo. Feliz año nuevo. And how do you say Merry Christmas and Happy New Year in Spanish? Feliz Navidad y próspero año nuevo, or Feliz Navidad y Feliz Año Nuevo. Feliz Navidad y Feliz Año Nuevo, o próspero año nuevo. French. How do you say in French Christmas Eve? Réveillon de Noël. Le Réveillon de Noël. Le is the article. Le Réveillon de Noël. Réveillon de Noël. Le Réveillon de Noël. Le Réveillon de Noël. And Christmas? Noël. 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 There isn't a Boxing Day in France. Right, so Le Réveillon de Noël, Noël, and Merry Christmas is Joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël. And how do you say New Year's Eve in French? Réveillon du nouvel an. Le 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 réveillon du nouvel an. Réveillon du nouvel an. And Happy New Year or New Year. Bonne année. And how do you say Merry Christmas and Happy New Year in French? Joyeux Noël. Bonne année. Joyeux Noël. Bonne année. Joyeux Noël et bonne année. Joyeux Noël et bonne année. Et is and, but you don't pronounce the letter T. Joyeux Noël et bonne année. Joyeux Noël et bonne année. Joyeux Noël et bonne année. One more time. Le réveillon de Noël. Noël. Joyeux Noël. Le réveillon du nouvel an. And Merry Christmas and Happy New Year. Right. Bonne année. Oh, Joyeux Noël, Merry Christmas, Joyeux Noël, et bonne année. Joyeux Noël et bonne année. Right. Now, Italian. How do you say Christmas Eve in Italian? La Vigilia di Natale. La Vigilia di Natale. La Vigilia di Natale. La is the article. Is female. La Vigilia di Natale. Natale is Christmas. La Vigilia di Natale is Christmas Eve. And how do you say Merry Christmas in Italian? Felice Natale or Buon Natale, Buon Natale, Buon Natale, Buon Natale, Buon Natale. Right, and how do you say New Year's Eve? Capodanno, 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 il Capodanno, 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 and Happy New Year? Buon anno, buon anno. Buon Natale e buon anno. Buon Natale e buon anno. So that means Merry Christmas and Happy New Year. Right, now let's move on to the next language. Oh, I see. German. How do you say in German New Year's Eve? Heiligabend. Heiligabend.
Heiligabend, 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 Heiligabend. And Christmas? How do you say Christmas in German? Weihnachten, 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 Weihnachten. And how do you say, for example, Merry Christmas in German? Merry Christmas is Fröhliche Weihnachten, Fröhliche Weihnachten. Frohes Weihnachtsfest, frohes Weihnachtsfest, frohes Weihnachtsfest. So you can say Fröhliche Weihnachten, Fröhliche Weihnachten, Fröhliche Weihnachten, or frohes Weihnachtsfest, frohes Weihnachtsfest. Of course, there are a lot of synonyms. Fröhliche Weihnachten, frohes Weihnachtsfest, frohes Weihnachtsfest. So, Heiligabend, Heiligabend, Weihnachten, frohes Weihnachtsfest. And how do you say Boxing Day in German? Yes, Italians and also Germans celebrate the Boxing Day. In Italian is Santo Stefano, Santo Stefano. And in German, do you know how to say Boxing Day in German? Well, Zweiter Weihnachtsfeiertag, Zweiter Weihnachtsfeiertag, Zweiter Weihnachtsfeiertag, Zweiter Weihnachtsfeiertag. And how do you say New Year's Eve in German? Silvester, Silvester, Silvester. And Happy New Year? Neues Jahr, ein frohes neues Jahr. Ein frohes neues Jahr. So, Happy New Year. So, ein frohes neues Jahr. Ein frohes neues Jahr. So, how do you say Merry Christmas and Happy New Year in German? Fröhliche Weihnachten und ist and. Und ein frohes neues Jahr. Fröhliche Weihnachten und ein frohes neues Jahr. Fröhliche Weihnachten und ein frohes neues Jahr.